Kiambote kino kwa ino ontono kangu wa Kongo diantotela mono amwaneno mono anlekeno mono ankundeno mono antekuleno madi ya masamba manga sengenena yimono kikilondo ya to makuza tumbulwila munandinga ya kikongo kiaku kyangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta iwawo kikilu mono madi ya masamba ntoma zolango vovela kadi kiaku kikilu ikisundi mfunu idinavo mono madi ya kimwena ndinga ma kikongo nsoniko ya to makuza tumbulwila kikilu munandinga ya kikongo imono ndo ayungizidi moko nginaki ya mpasivo tuamoke na mwamu ndingeto ya kikongo kanti ntete to antika ikulu vovesanga vo Luisa Lwandanda mwamu nzila miansinga mieto omo Facebook ingini na yezi na ovo nkumbu ya ndinga zetu mu TikTok ingine ya nkumbu ya ndinga zetu muna YouTube mpediaka ngina kakaye nkumbu yoyo ya ndinga zetu iwawo kikilu tutasadila mpasivo tuavuatu muna kaka endinge twa kikongo ye kinkulu kietu iwawo kikilu ingeta ngizidi mpasivo tuamokena akimame Luisa mokena tumokena ingeta ye lumbovo tukazono mono tukazono ya mwenene ekini kyokyo kitazieta kaka momunsinga mieto ekini kyokyo kya mwana yakala mmosi wa mente kuna ntia ya kokoti mpasivo kenda kole kokoti oniengene kwa kuna tatamene kwa kuna ofuidi wana kuteta ya yani kokoti ina lema otia aki mama Luisa ya vova ukalo mwamu nsinge etofo evumu kekimbevoko kanana voko akentwa nkaka evumu yao ikuizilanga vo oyantikidi ntete ogela kanti evumu vo kisikidi kaka omunitu mona kaka ugela kumene kwandi idina vongizidi aki mama yeto kikilu gutanga kipapa yeto tunatange vumu evolukao ngonde voa ngonde kumi emosi ye ngonde kumi ezole kutumvumo singeta ediambo ngizivovele diadi ekini kiakina ya mwene kiadi yenkenda unabeta vova kizeki kilukoketi wawu na kikilumene na kanti unabeta vovela muna kwa wantu bana babaki de kini kiakina beta mono mwana yakala otatamene munsinga mya minda mina babokelele muna kimputulukezo vo energia muna kifalansa babokeleleo courant mwana yakala keti kentwani lukau kakelelwa ovo lukau kena oyani nkento mlukau kena nki ntatwa akokoti kamwene yani vo kokoti kaka mono nzolele kokoti ozolele kadi evumu kiame lukau lwame omwana ame unamna vumu yani kokoti kazolele keti kokoti keti maza makokoti keti ya onto ni kokoti emaza imaumana omwana kalombelenge tomba tozaila kweto nkatu oyaka lampe munavanga kaka ekiese kyankentwani unayo lukau utakunna chino mwana munavumo yani vokedi ambuko vingila muni ya manta kunanti kuna badi ya kokoti ngenda kukolela ekokoti umwana yakala umente kanti tomba kabaki sila kwani kizeko keti vevelwe keti engindu kama kelevo diaka kwe keti kamwene ko vonza kinavo umente kuna badi ya kokoti wele gwana na yesumbula ensinge miamina miluti swanga munazulu ya zulu mina mikutu lemesela nge minda ensinge miamina vonda mivondanga vonda kikilu mivondanga waya nikizeka kako kitabakisa ko mono madi ya kitabakisa ko keti vevelwa ka vevelelo keti ensinge miamina yani kabenjevo ensinge miome kimivanga kwa nidiambo ko kibaki sikaka ko kanti emvuka kaka wananene zawo
wakamento kwa kuna wele tuta vanansinga otatamene onti wankunzu oyani muntu munitu unayo maza yomenga wakatutili vanansinga otatamene kikilova vana kakatukilivoko endala za yani ntia kokoti kutu zibaki diotia zitalema kadi ekini kilenza kyotulo mwamuko kadi o Facebook mambo mankaka kikunsoneke ngavo kyo video nga kekilendisa kota mwamuko mama nkaka kizoele dia kamotula ko mwamu kanti ekini kyakina nanga ndonga kikilu ya wantu kabakidi vomfuno luvuidi o mambo ngita vuva ke mavuna ku vomfuno luvuidi kyakina lunsoneke na muna pala kikiami kya WhatsApp mpasivo ya lutuikila kanti mambo maludi idina ngizimoke na kwa yetu akento yetu tunatango lukabo vomuenevo oluka uluaku ki makilombele movo oluka uluami antidio wa mono sala kindeki amendia mono antidio wa ukadi nkinzolele mfiobo lufete talanga mpe efulu yani yakala kafiti kwenda bakila elekwe kyakina ngyo video mfunu kadi vene kento yankaka mono inkento ngina ntomene kutuzaya vene vumu yankaka ikuiza nga yentatu mambo mayeni mosi kaka kadi umono yakala yonkundi kina yakala vo yakinutanga onkundi na munuka ukakala oyakala diani vumvula kwanikatuka vumvula ketikwe kaenda vumvudila munamvutukilwandi omwana nkentondo aina kupalanka kavo andanga oyakala oluti dio kukuka usedi kunsumbila ina bebokelela ngavo pinshu mbizya yokwa usumbi dio uizidia okunanzo kukulu talaka kevala dia palanka yekuka ba owantu bakalanga munaluanda batomeneza ebelo yoyo ya yigole palanka yekuka usidi sumba embizi yoyo yayangwa wizidi ya okunze onkento muluka okakala odidi yanivu tomene yogyangala la kantika yukuiti yoko oyakala mufuku kale mufuku kikilukalwa kananga munaola ya voix ya mpimpa onkento akadembizi yanivu mono kiyukuiti yoko fete vai kaenda sumba dia kembizi ankaka yeno ampangi lutalaka kevala dia belo yoyo keina kovo vana konkwe kyakina ntumbide okwanda ofete baka kalu kikilu nanga wola imosi fete diata voku kuwana nene mpeko yenzila amana binda makwa makalu ilenda baka wola imosi kwenda yokuiza wola zizoli wa vonzila diako bag wanene ovo nzila amana kanga madiaka ye makalu diata tela madiata tela ma wola za yingi baka mpatso aluako kwa kuna onkundi amendo no tata manek watata mina kaka vuya kala kaya kenda kaka kasumba dia kimbizi yange yaina yakala muna tina kakomazu kavaika kakwenda ketikalua kakwaniko kanti kwanda wakaiza vutukiani voki kimwene yo dia kako imene gidinavo kento ya yingi kikilu nitoma mwena ngoma yakala vumo bena tamuzanka kena kwa niencha twalile kwa kina kukanji mpasi kanyoko na kakenitwa mwana muntu oyakala kafete kwenda ko kafete kwenda antidio wa umono antidio wa untudia kyufuta kya kukaka mvudio mfuno kalavovo omwana yakalanga ni wake vuando vavana ekafuene vudia kakwaya katuka evumu ya mpile yoyo tala wa mukuma kya vuina ketidia maza makokoti ketidia yani nkandi ya kokoti kikilu divondele omwana yakalangani otatamene kuna ntia akokoti kadi mukuma kya ndombelo zeto akento tunatange vumo vulomba kikilu tulomba nkati tutalanga mpe entangwa lombele kweki akina tutalanga mpe diambo ngita kunlomba kikilu aweyi
bosike lenda dio vangila muna ole yaye awei ke dinadi ambu dia mpasiko wakize kwe kanda dia mwana ya kalendio keti bosi be kunloloka kwa ndio mwana nkentovo akavangi dio munatima dia andiko vumu kilombele ngevo nkani miakoko tiovo maza makoko tikazolele nwa kizeka kako keti webe sukila kantikia dienkenda kikilo idina voyeto akimame kinavo enkailu wanate omuntu munavumu yetu nzambi watu vahanao vo mwene mpedi yake ntatu zanka kazita kuizilo kuntima mwene kivu eya entungi kentungi ya dia ntundulu konge ntundulu zita kuizo kuntima kubangi kan ezingu kya mwana mnganiko kadiani pe utwa kubangika zingu kya yakaladi yako kenda kuvavila ka kentundulu kentungia ntunduluko kentungia ntunduluko lulele kweno kala ngevo mono antidio wawo sala kindeki kya bubula mono mvuidio mfunu lulele ngekale ya yentangwa kwedi akamwana nganike kwenda vumvudila basi vokenda bake kisala kindeki yambula ngovanga tu lomba ngakiki kwa nzambi vo nzambi omvene nkailo avumu kyaki bikaya natina omuna ngemba ngenda ya kulumwinina ezito kyaki mpe muna ngemba kadi vena kikile kento yankagevovanga mono kikilo vomu luka ungina yakaladia mempasi ke monanga ntango za onto kuntuma ntango za onto no kunlombe kwa ke kola manga mpe kuiza kaka ke kuiza nga yao ke diambu dia mboteko vova uta dio vangila kikilo indombelo zazina kikilo unazao talanga mpe ntangwa talanga mpe evala ke kwenda vavilele kwekyoka kesako kentunga nzenze kongeye otata mene kakavo nzenzo kwenda dia mwana ngani kweke bakile nzenze kentunga makaba kongevo mono antidio wa makaba kaka mvuidio mfuno lukebanga idinavo yike akimoko ngizilikiao mpasivo yavova kwa yeto akento vumu mkonzo muntu unembila nike nati nango vumu kanti ketusaki sangako posi tuvonde somaya kalameto tala onkweto yakalo kangamene kuna ntia akokoti yanendala kutuza kokoti zinalemetia jamdia ntatu keti maza keti yani nkandi akokoti tangu zanka kampe elle kweki akino uvuidio mfuno time oki luaka kako vavana kuzolele kyodia kako sentudi kita kuiza kizolele kyodia kako kekia uko kyankaka kewauna kuidinavo yetu akimama yetu akento tuleko lange muna ndombelo zetu vomulukao tuina lutoma sala mfokwele kwame yoyo